Fy enw i di Angela Evans a rwy'n gweithio fel rheolwr ymchwil gofal sfeinol ar gyfer ymchwil iechyd a gofal Cymru. Rwyf wedi gweithio yn maes ymchwil am 12 mlynedd, ond ni fe ymchwil erioed yn bwysicach nag yn ystod y pandemig yma. Ar hyn o bryd, dyn ni'n agor astudiaeth o'r enw Principle mewn meddygfeydd teulu ar draws Cymru. I geisio darganfod triniaeth gorau ac effeithlon ar gyfer cleifion hŷn sydd hefo symptomau Covid. Mae'r astudiaeth bwysig yma am ddarganfod pa driniaeth sy'n helpu pobl i wella'n gynt ac osgoi gorfod mynd i'r ysbyty. Mae'r astudiaeth yma yn agor ar draws Cymru mewn ffordd syml ac effeithlon a dyn ni'n cefnogi ymeddygon i agor yr astudiaeth yma. Rhai ohonynt erioed wedi cymryd rhan mewn ymchwil o blaen. Mae'r rhan fwyaf o'r ymchwil ar hyn o bryd yn digwydd yn ysbytai, ond mae astudiaethau fel hyn yn hanfodol i gadw pobl allan o ysbyty. A mae hynna'n gwell i bawb, y cleifion, y teuluoedd, y cymuned a'r NHS yn gyfan gwbl. Felly, da ni'n gobeithio cynyddu'r ymchwil sy'n digwydd yn y gofal sfeinol a darganfod y triniaeth gorau a mwyaf addas i bawb. Diolch am wrando ac merwch o dda.